Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Les Délices d'Ahmed. Alors, avec une nouvelle recette, je vous ai choisi pain maison, fait avec de la semoule, très facile à préparer. Donc, passons aux ingrédients et à la préparation. حياكم الله مرحبا بكم معايا في وصفة جديدة من وصفات Les Délices d'Ahmed. إن شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة. اليوم جبتكم خبز الدار ولا مطلوع تاع السميد بطريقة سهلة. نجوزو للمكونات وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. Donc tout au début, j'ai pris une cuillère de sucre, une cuillère et demie de levure de boulanger, la levure à pain instantanée. J'ai ajouté quelques cuillères d'eau tiède. Je laisse lever. بداية خديت ملعقة تاع السكر، ملعقة كبيرة ونصف تاع خميرة الخبز، الخميرة الفورية، وزدت الماء الدافي وخليتها تتفاعل. في البول تاعي حطيت كاس تاع الماء بمقدار 125 مليلتر، بنفس الكاس مزيج بين زيت الكانولا والزبدة، كاس حليب وزدت ضفت بيضة. Donc dans mon saladier, j'ai mis un verre d'eau qui fait 125 ml, un verre mélange huile de canola et beurre. J'ajoute un verre de lait et un œuf. Je mélange le tout à l'aide d'un fouet. J'ajoute une cuillère de sucre de canne, une grande cuillère de vinaigre et une cuillère de graines de fenouil. زدت ضفت ملعقة صغيرة تاع سكر الكان، ملعقة كبيرة تاع الخل وملعقة كبيرة تاع حبة حلاوة يعني بذور الشمر. J'ajoute ma levure levée. نضيف الخميرة اللي درتها تتفاعل. وهنا نجي نضيف كوبين تاع السميد الناعم. J'ajoute 2 verres de semoule fine. J'ajoute un demi-verre de farine de blé entier que j'ai tamisé, donc j'ai enlevé le son de blé. Vous pouvez choisir n'importe quelle autre farine. وزدت نصف كاس تاع طحين القمح الكامل اللي سيرته نحيت له le son de blé. تقدروا تستعملوا أي طحين آخر. وهنا نضيف ملعقة صغيرة تاع خميرة الحلوى. À la fin, j'ajoute une petite cuillère de levure chimique. نخلط كلش، نغطي عليها ونخليها تتفاعل مدة 30 دقيقة. À l'aide d'une spatule, je mélange le tout, je couvre et je laisse lever pendant 30 minutes. Après les 30 minutes, je viens travailler à nouveau ma pâte avec le restant de la farine et j'ajoute le sel. Je travaille ma pâte de cette façon jusqu'à obtention d'une pâte molle et lisse. Je couvre et je laisse lever encore 30 minutes. بعد ما تركناها تتفاعل 30 دقيقة نجو نجمعوها بشوية طحين اللي بقالنا ونزيدوا لها الملح، نجمعوها بهذه الكيفية حتى نتحصلوا على عجينة طرية ونعاودوا نغطوها ونخلوها تزيد تتفاعل مدة 30 دقيقة. هاوش تبقى لنا من الكأس تاع الطحين وهذا يبقى على حسب نوعية الطحين. Donc j'ai pas consommé tout le verre de la farine, il me reste le quart du verre et cela dépendra de la qualité de votre farine. Après avoir doublé de volume, je viens travailler ma pâte pour une dernière fois. Je divise en deux pour avoir 2 pains de cette façon. بعد ما تفاعلت العجينة تاعي وضعفت الحجم نجي نخدمها لآخر مرة، نقسمها على 2 باش نتحصل على خبزتين بهذه الكيفية. Pour que mon pain ne colle pas, donc je graisse mes moules et je mets un peu de semoule. Du moment qu'on a stimulé la pâte, donc il faut laisser reposer pendant 15 minutes avant la cuisson. هنا كيما راكم تشوفوا جيت حطيت شويه زيت شويه سميد باش الخبز تاعي ما يلصقش، ومادام خدمناها العجينه لازم نخلوها ترتاح مده 15 دقيقه قبل ما نحطوها في الفرن.
Et là, je saupoudre avec un peu de semoule et je laisse au repos pendant 15 minutes. Avant la cuisson, هنا نجي نرش عليها شوية سميد وكما قلت لكم نخليها ترتاح مدة 15 دقيقة قبل الطبخ. Après les 15 minutes, on passe à la cuisson à 200 degrés pendant 25 à 30 minutes. بعد ال 15 دقيقة نروحوا للطبخ على 200 درجة مدة 25 حتى 30 دقيقة. Donc voilà le résultat final de notre pain maison fait avec de la semoule. J'espère que la recette vous aura plu. Je vous dis à très bientôt avec une nouvelle recette. صحة فطوركم وصحة سحوركم. هاي النتيجة النهائية تاع الخبز السميد تاعنا. إن شاء الله الوصفة تكون عجبتكم وتجربوها. ما بقى لي غير نقولكم صحة فطوركم وصحة سحوركم ودمتم في رعاية الله وحفظه. إلى الملتقى مع وصفة جديدة إن شاء الله.